Cadi sy'n ma o PopT, gai wand y fflat? Hello. Ti'n iawn? Ti di mewn? Coffi? Wastad. O, beth ydi o? Flat white. O, palifri? Normal. O, diolch, ti'n mewn. Diolch gymaint. Ti'n mewn, ti'n mewn. Gnad y hyn yn garllefol. Just dau funud. So, peth cyntaf dwi'n neud yn bora ydi eistedd yma. Cymryd mega anadol dwm. Edrych ar fy hyn reit yn llygu dwi. A dweud, chdi ydy'r gorau, chdi ydy'r gorau, chdi ydy'r gorau. A wedyn dwi'n gallu cychwyn diwrnod fi yn hapus. So, fan hyn dwi'n galw, wel, rar fi ydy hwn, oce. Okay. Nes i gael y bloda yma pryd o'n i'n trafeilio eto, ac o'n i ddim wedi Thailand, a nes i brynu fo mewn rhyw siop ar ochr stryd, a nes i jyst rili disgyn mewn cariad efo nhw. Ydy nhw'n anodd i cadw? Yndi, rili anodd i gadw. Sorry, asiant fi diwna. Ia, maen nhw'n rili anodd cadw. Obviously, dwi'n gorfod rili edrych ar ôl nhw, a fatha, neud yn siŵr bod nhw ddim yn mynd i farw. A ia, dwi jyst yn, tybo, rili, rili cerio am natur a bloda. A ia, mae'n rili special edrych fi. Ti ddim o fi, o'n i fewn i'r gegin, ia. So, obviously, pryd ti ar set bod munud, mae'n fel rili anodd. Oh, beth ti digwydd i'r alw fi, dda? Stop e gofyn gymaint o cwestiynau. Sorry. Mae'n iawn, jyst pa'i fynd eto. Anyway, pryd ti ar y set a fel, mae'n jyst rili anodd fel cael bywyd normal. So, pryd ydw i adra hoff o fwyd fi ydy. Breadsticks, pawb yn gwybod beth ydy breadsticks. Hein. Efo, siwgr. If you know, you know, yeah. Hoff snack fi, breadsticks a siwgr. A ti'n gwybod beth, swn i jyst yn gallu sefyll yma a bydd efo trwyddi. Ta-ra! Diolch beth, ni'n meddwl sef o beth yn gorffan.